Muy buena gente, de nuevo aquí en otro capitulito de Los Random. Vamos a ver cómo ha ido la cosa. Hemos llegado a Tétraco, ¿vale? Tétraco. Y vamos a ver cómo va la cosa en esa ciudad, a ver cómo está la gente, a ver qué nos cuenta y a ver si sabemos algo más sobre nuestra hermana, que sigue perdida, gente. Y por lo demás, ya sabéis que estoy en directo todos los días en Twitch, en 10 y cuarto, 10 y media, hora española, ¿vale? Nos vemos con esto en directo y con otras cositas también, gente. Estamos ahí con Chemi Guay dándole fuerte. Vamos a ver. Vale. Ya no lo hemos pasado. Este son los créditos, ¿verdad? Me recuerda esta parte a Little Nightmare. Two sisters, both alike in dignity. But within one woman lies dark El coco. malignity. El coco. Fun and games till one is gone. Some creeping darkness lingers. Mira, el malo de Pesadilla de Navidad. Retributions to change the past. New rules to make the present last. Death and ruin for those who oppose. As with the sister, so the whole world goes. Son todos los que he ido conociendo. I don't think I can do this. You can, Esa es la and otra. you will. The sacrifice is necessary. But I don't want to. The dice demands it. Sometimes we must set aside what we want in order to get what we need. Push her over, Odd. Push her over. Or I'll let the dice decide whether you should take her place! Odd, please. I'm sorry I was mean to you. And your sister. Odd, please, you can't do this. You can't. Está la otra. Running out of time, Odd. Ah, toma por culo. Hostia, es una asesina la hermana. Odd. ¿Otra vez estoy aquí? Odd. Why did you do... Dicey? Dicey! Even Dicey. though she had to find her missing friend. She gathered her courage, squared her shoulders, and I just want to go home. realized that she just wanted to go home. Oh, but home was Es una asesina, hermano. very far away. She had no idea how to get there. El bosque. Estamos en el bosque. Encuentra a Delio. Así hacen. No puedo correr, ¿eh? Va así. ¿Verdad? Es así. ¿Vamos por aquí? ¿Qué pollas es eso? He visto una cosa muy grande ahí. Dicey! Where's that stupid ghost when you need it? Dicey? Dicey,
Terrorífico. Terrorífico. Vamos a morir aquí. Hostia, ¿y eso? Cojones, tío. Hasta luego. Espérate, que es que no entiendo. No entiendo ese. No sé para dónde está mirando. ¡Corre! ¡Corre! ¿Dónde es? ¿Por aquí? Vale. Corre, corre, corre. Se está poniendo peligroso esto. ¡Hostia! Qué susto me ha dado, tío. Vale, mañana hablamos, niña. Que mañana te veo. Descansa, un abracito. Te quiero mucho, un besito. Hasta mañana. Even found herself approaching the edge of Forberg, or rather, the silent remains of that once glorious city. Villa 4. The Queen had torn it to pieces during the war, years ago, in her mad search for something. Villa The 4. only trace of it at all were the ruined and lifeless stones, shrouded in fog, lost to memory. Una noria. Eso es la Rambla. La noria de la Rambla. Something she could scarcely believe. A rebuilt fort town, squatting by the ruins of what came before. A city without history, but who called it home? Guacu, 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 guacu. Estamos en Villa 4. Todavía queda bastante juego, ¿eh? Porque si tengo que ir al 5 y al 6... Ese es más largo de lo que he pensado, ¿eh? Y eso que me he ido del tiro. Step right up, step right up. Te calles. Es muy pesado. Hey, what the? Oh, you cheated me! Prove it. Ain't no laws in Show me what you got, what you ¿Qué es esto? Las Vegas. You're a real I'm a teacher. Yeah, and right. Your first lesson, I'd kid. like to see Don't that. trust anyone. Huh. Right? Anyway. And gentlemen, and everyone else,
Forebearers and foreigners, I present to you for the first time on the casino main stage. Vale, todavía no se puede pasar por ahí. Tétraco. Vamos para allá. Corre, niña. Ah, qué hijo puta lo tiene ahí. Parece un grande, tío. Why isn't it doing anything? Come on, give it a kick. Worthless. Dicey! I'm not leaving here without you, Dicey. Leave him alone. This dice is under my protection. ¿La traducción o...? Eso no lo ha dicho. Se está jodiendo los subtítulos. Vámonos. Aquí, perro. Pues creo que voy a sobrevivir. Esto es una mierda. Vení. Vení. Ah, ponme lo más grande. Eso no sirve para nada. Hola, amigo. Vamos a tirar. Dame un 3. Vamos a poner esto, hombre. Toma por culo. Cuidado. Ah, toma por culo. Cuidado. No le ha hecho nada al lado, tío, esa mierda. Y a mí me ha quitado vida, tío. Me acabo de dar cuenta. ¿Ah? Hola, amigo. Pégame. Pégame. Ooh, you're not doing so good. Joder. A ver si puedo matar a estos. Con el gilimongo ese. Toma. Gilimongo. Hostia, cuidado. Pero bueno. Necesito vida. Cuidadín. Cuidadín. I really thought you'd put up more of a fight. This is almost too easy. Cuidadín. Hostia. Vale, vale, te has cargado. ¡Ah! Vaya, hostia. Ah, que salen más.
Cógelos. ¡Danos bomba! ¡No! Danos una bomba. Danos esta bomba aquí. Tenemos esto aquí. Y tenemos esto. Y tenemos esto. Hostia, qué poca vida tengo, tío. ¡Ah! Hay como demasiada gente, ¿no? Aquí, reunida. Coño, faltaba el gilipollas este. Tenemos esto. Tenemos aquí. Tenemos esto. Tenemos esto. ¡Catapum! ¿Qué pasa? ¡Hostia! Lo ha matado. Lo ha matado. Esto sigue trampa. He's mine. Give him back. You want this garbage back? Yes, and he's not garbage. Well, go get it. Hijo de puta. Te he ganado, que lo sepas. Dicey! Oh no! No, no, no! Dicey! Oh, Dicey! Dicey. I was so scared! I'm sorry, I'm so sorry! I didn't mean to get you hurt. I should have never put you in danger. We don't belong here and I just want to go home. Sí, ahora te ganas. Smuggle me home? No te ganas. Because you, little lady, are in the presence of Ludo Betts, the greatest person smuggler in all of Random. You trust me, right? ¿No eres muy joven? I could ask you the same thing. Let's just say I'm old enough to be great at it and young enough that nobody suspects me. You see, I've got my bag. Top of the line, nothing so fine, purely benign. ¿Por qué está tan especial tu saco? It's bigger on the inside. Me and my brother can fit anyone inside. Ah, I'm fiesta. sorry, I mean I can. My brother, Bruno, I lost him to the high roller, who I'm betting you know. We gambled, we lost, and now he owns him. And you, well, you've got yourself a real dice, which means you have a real chance to free Bruno. Do that, and I'll be real motivated to do you a favor in turn. Era bastante sospechoso, no quiero tener nada que ver contigo. La Deli y yo acabamos de Because enfrentarnos. you don't have enough pips. Any fool can see that. Look, the high roller seems all high and mighty, but he's got a weakness. It's in his name. Roll a higher number than his and he'll lose everything. You just gotta fix your dice up. Yo no. Vale. And you're gonna let that stand. Take revenge, show him who's boss, solve both our problems in one fell swoop, fix your dice and beat the high roller. Then you'll save Bruno, and I swear on my eyes that I'll let you inside my bag. And me and my brother will take you No sé yo, anywhere este tiene you cara want. de sospechoso. Anywhere.
Vale. Had no idea where she could find more dots for her dice, so she fell back to exploring. It had gotten her this far, at least, which, if we're being precise, is to the point where she no longer wanted to explore. Look, life's complicated sometimes. Hay mierdas aquí. Vale, no sé dónde tengo que ir. Oh, there, stranger. I've played enough times in my time to see that you could use a friend. Solo quiero volver a casa. Don't we all, stranger? You know, it may not look it, but I was like you once too. Back when I traveled the 6 wards, singing for my supper, and every night as I took in the applause, whether it was there or not, I think this is it. It's time for me to go back home. And every morning I'd get up and go somewhere new and start the whole thing all over again. But now, of course, I figure I didn't actually want to go back home. Not really, anyway. Didn't know what real longing was till I came here. ¿Y qué tiene de especial Monte 4? Not a blessed thing. But when the foreman came here, he took over right quick. No one could roll a higher number than him. Well, except for Her Majesty, of course. I refused to play for him, and he smashed my fingers Hijo de up puta. real nice, so I couldn't play for anyone. But, yeah, that's no bother. I still remember my songs. They're all right here. You see, in my heart. Siento mucho lo de tus manos. Well, silver linings, friend. Now, I can live my days without expectation. Ain't nobody expecting nothing from a man on the street with busted hands. Did you know the foreman's a relative of Nanny Fortuna? That's how come he can keep himself out of jail despite all the heretical dice rolling around here. La conozco, es un monstruo. Well, it figures it runs the family, friend. But I'm just sharing hearsay here. Well, would you look at that? I haven't seen one of your kind in years. Quite the charmer, too. Sí, Tétraco lo dejó así. Voy a buscar puntos para mejorarlo. Dice que... If you don't mind me saying. And I'm sorry to hear that, stranger. You'd think all that power would make the foreman happy, but I reckon now he's just afraid of losing you. And yet, in the middle of it all is a small little dark alley where you can be safe and see the world as the world's got its fair share of horror, but beauty too. And we just have to do the best we can with a... Ah, shucks. An old man like me gets a lucky Mierda, le he dado guess sin once in ver. a while. Not even the foreman could take that from us. Oh, it was a nice moment of fellowship and kindness in a town that had not shown her much. Vale. Pues no sé dónde ir. Una chica con su estrategia de la dimensión le da 2 cartagemas a par. Vamos por aquí. Hay una misión arriba. Well, I came from one town, and I got trapped here in Forberg Square. No hope for me to see. Look, Fortown may have its problems, but it's better than where I came from. It is better, right? Hey! You want some food, though? I call loads of food. Make yourself comfortable, kid. Vamos arriba, Vámonos arriba. ¿Dónde estaba la misión? Aquí. Vamos a coger tú primero. Tic toc, tic toc.
¿Algo más por aquí? Aquí hay otro. Lucky, lo. No sé si habrá más. Esto que tío. Me gusta esta ciudad. Mira, aquí hay una mierda esa. ¡Eh! ¡Te he visto! There. All hope ain't lost. Shh! Someone's here. Good. You can do that after you help us. Speculating. Never again, she says. Así que ahora tiene tiempo para no apostar. Nos gusta mucho apostar, ¿no? We're the average amount into it. Wagering on what the future holds. Wagering on game. Not too little. Same as everyone else. Yeah, that's right. With a card. Me interesa. For speculation. No sé por qué hacer más caso a una extraña que a sus amigos. Thank you, kid. Trying to make an honest. Honestly depressing. Vale. No sé ni siquiera dónde estás. Vale, seguramente haya que encontrar todas las mierdas esas. ¿Verdad? Ok. Coño, hay un montón de esto, ¿eh? ¡Pum! ¡Catapum! Buah, esto es enorme. Ah, ¿qué es eso de ahí? Pero no está abierto. ¿Habrá más? Vale, ahí hay uno. ¿Estará abierto ya? No, debe haber otro más. Vale, yo creo que desde abajo, ¿verdad? Quiero bajar. Vamos a coger eso. I can't believe Foreman ripped me off. In seconds before I was going to rip him off first. Heard any good ghost stories lately? All bets are off when you've got a new card from old Matty Dix. Bien. El libro de los cuentos. Había más de esto por aquí que he visto. Hay uno. Here, mate, let's trade cards. Sometimes I feel like it's my sole purpose in life. ¡Pum!
Y no sé si habrá. Vamos a ver este señor. Oi, oi, looking to get an invincibility. Welcome to Forberg. Monte You 4. know where the business is, and I figure that old foreman will buy from me someday. Oye, Manu, supongo. No quiero nada. Supongo. Hey, mate, why so glum? We found each other and now we can talk and trade cards. Life doesn't get any better than this, you know. Ahora mismo no estoy para cartas. Solo quiero que no se tuerzan más a las cosas. Whoa. Now listen, mate, I know things get bleak sometimes. Truth is, this was my hometown once. Born and raised here. I left way back before the town got ruined by you-know-who. And it's weird to be back. Nothing ever stays the same. You turn your back for one moment and, well, you can look around to see what happens. But things get better, right? They have to. Otherwise, they just stay like this, mate. And I don't know how to handle that. Oh, anyway. Enough about me feeling sad. You know what I'd rather feel? En fin, me dejo de que sabes cómo. Emocionado, contento, tranquilo. I'd rather feel cards in my hands. ¡Qué gracioso eres! Trade them, eh? Me recuerda al de Resident Evil 8. Al vendedor. You took the words right out of my cabinet. 415. ¿Qué tenemos por aquí? Esta me gusta. Riesgo. Uf. Aparece un bloque que emite una red y se dispara contra él o recibe un... Oh, cristales cercanos. Aparece pasado. Era directo a los rivales que están a su alcance. Esto me interesa. Esto me interesa. Convoca a una misteriosa criatura de la misión que trae hacia su fuerte y a los rivales que están a su alcance. Esto me interesa. ¡Ah! No puedo comprarlo. Pero ya lo compraré, no te preocupes. Bueno, pues lo dejamos aquí. Hemos terminado ahí combate con Tétraco. No directamente con él, pero sí con sus vasallos. Le han dado una pequeña paliza al pobre Dadelio, era, ¿no? Dadelio. Y bueno, pues se ha recuperado al final. Estamos ahí un poco ahí jodillos, pero bueno. Nos vamos a recuperar, vamos a ir otra vez por este tipo. Y hemos conocido a Ludo Baza, que nos quiere ayudar a cambio de derrotar, sacando un número más. Número mayor al 4 para derrotar al Tétraco, y para eso tenemos que solucionar el tema de arreglar el dado, ¿vale? Tenemos que arreglar el dado con los puntitos que tenemos, ¿vale, gente? Así que nada, yo espero que os haya gustado, como a mí, y nos vemos en el próximo capitulito de Lost in Random. Recordad, al caso, suscribiros si os ha gustado, gente. Un abrazo, nos vemos.